Ngitobonga, ngitowenda bufakazi ukuthi lo mnyaka lophelile mampostoli ufikile e-Civic Center, kwekuyinkonzo yabo bomake. Ngingimakele ngihambele ePitoli, ngathola i-car accident. Ngifaka bayathi nje labangatiko, ngihamba ngifake ilibhandi lokuthi liyangibamba la nala kulelo kuletinyawo, mara ngenela ukuthi mamfundisi angikhulekele, angisalifaki leli bhandi, ngilibekile. So ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu wala eShalom. Ekhaya lami bekugcwele emaphela ngalenye indlela, kunetincangozi letihamba tende tilo titundu nje, tigcwele, mara tisekho. Kwekunebagundwane lamaningi ahamba, senginokuthula ekhaya. Nebo bantwana bebahlala balwa, ngingathi uthi lo msindo wani, baze bafuna kushisa nangemaphutha, lo mfana asithi ogwaza intombazane. Kepha ngokuthi makampostoli angibeke isandla, kwadzilika lokho. So ngitobonga kakhulu, anginawe lamaningi. Nina nani 10 years nigula, niphose kufa, mina nititivalile, mara uNkulunkulu ninike amandla, nivukile imelwe, ningakhona ukulima, ningakhona ukwenda lutho, mara igqobelela khaya senivukile. Ah, kulima nolima nendlu kwisayina, nkosi yami. Hambi imaki Ndlovu, makumpostoli Ndlovu uyakwathi ukuthi hey, le gogo lo uyalima lo. Nonke la mayakwati lenihlala kana ukuthi lo uyalima, nilime kakhulu, nilime amadaphi. Nibonga ukuthi le khaya lami baqathi sebakhona, bangenile, inhlupheka seyiphelile, niyabonga. Mine ngikhuluma bufakazi bami. Mina bengifile, ngisho kufa mine, ngakhona ukuhamba ngaleti nyawo leti. Ngikhutsata lapha nema-crutches, ngingakhona ukuhamba, ngihamba ngaleli crutches, ngideya ngeli crutches. Mampostoli wafika echochocho lo mnyaka lophelile ngo-Agasti ngethi 24, wafika wangikhulekela, ngalahla li-crutches lelo langa. Angizange ngaphiza ngalibamba mina, angizange ngalibamba mina, ngalilahla. Wabu mina ngimake Ngomane, ngihlala echochocho. Wabuya babe Ngomane, uyangilanza, uneveni, uthi make nje le utolibamba le crutches. Ngithi hey, manya lokweli crutches, angisakufuni mina. Bangithandazelile, mina ngiyamthemba uNkulunkulu. uNkulunkulu ngiyamthemba, uNkulunkulu ngentela timanga mina. uNkulunkulu kuleti nsuku ukhuluma nami, ngihlala ngisemthandazweni. Khuluma nami uNkulunkulu, ufuna kungithuma uNkulunkulu. Manje ngiyabonga ukuthi ngiphilile. Nina nifike la eShalom ningasasuki. Mina ngisuki, angilovi kusukusela umnyaka lophelile. Ngiya-attenda, ngiyeta, ngithenga ama-product, ngithobe tinyawo. Ene niyangibona phela, angidlali phansi mina. Ngihlala ngithi gidzela, ngihlala ngihleka vele, ngihlala ngijabulile mina. Awunangithola ngikwatile mina, ngoba ngifuna kuva moya lo ingcwele akhulumisana nempilo yami. Ngiyabonga bazalwane. Nina nigulako, qiniselani la eShalom. Ungabothi na ude namuhla ngoba kunamampostoli, kusasa awusabi khona. Na uhlala labathakathi bayabuya, bayakugila futhi. Qinisela mzalwane, ute Shalom.